Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ивгъуыд къуырийы кӕрон хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид парламенты сесси. Уӕд сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ фыццаг хатт ӕрӕмбырд сты депутаттӕ, фӕлӕ сесси хаст ӕрцыд фӕстӕдӕр рӕстӕгмӕ. Сӕрдыгон каникулты фӕстӕ ивгъуыд къуыри хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид парламенты фыццаг сесси, фӕлӕ боны фӕткы нӕ паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фарсты фӕстиуджытӕ скъуыддзаг кӕй цыдысты, уымӕ гӕсгӕ аргъӕвтой фӕстӕдӕрмӕ. Уый тыххӕй сессийы фехъусын кодта парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ацы аз дыууын фарастӕм апрелы нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ арӕзт кӕй ӕрцыд сӕрмагонд къамис нӕ паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фӕдыл. Къамисы сӕрдарӕй нысан ӕрцыд парламенты депутат Мулдарты Гарри. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ къамисы тыххӕй уагӕвӕрд хъуамӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдаид мӕйы ӕмгъуыдмӕ, ӕмӕ ма йӕ хӕс уыд паддзахадон органты ӕмархайд ацы ахсджиаг хъуыддаджы. Къамисы уӕнгты лӕвӕрд уыд Нарӕны быцӕуаг фарстытӕм серьезон ӕгъдауӕй ӕркӕсыны фарс, архивон документтӕ, картӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр документтӕ сахуыр кӕнын ӕмӕ сӕ бынаты аскъуыддзаг кӕнын. Этапы работы, какой-то определенный кусок работы выносить на обсуждение сессии парламента, у которой есть масса других задач, я думаю, некорректно. Нужно закончить работу, нужно изучить эту работу. Для того и создается комиссия. Комиссия – это коллегиальный орган, который после того, как она закончит работу, она проголосует, примет эту работу или не примет эту работу. Вынося на заседании сессии парламента этот вопрос, они должны были как минимум посоветоваться с другими участниками комиссии. Понимаете как, мы решаем непростой вопрос. Этот вопрос не умещается на одном листочке бумаги, чтобы его можно было за 5 минут прочитать и либо согласиться с этим, либо опровергнуть это. Это достаточно большой кусок. Это протяженность государственной границы Республики Южная Осетия, большая часть которой проходит, граничит с государством Грузия. И чтобы ознакомиться, изучить этот участок, это за 5 минут невозможно сделать. Для этого нужно время. Вот поэтому я считаю, что как минимум каждый из членов комиссии должен был посмотреть эти материалы. У кого-то бы возникли вопросы, допустим, у кого-то нет. И потом вот на основании общей совместной работы вынести определенное решение. Фӕлӕ ацы уагӕвӕрд къамисы уӕнгтӕ президентмӕ бавдыстой иу нӕ, фӕлӕ 4 мӕйы фӕстӕ. Уымӕй дӕр ныхмӕвӕрд ӕмӕ нӕраст юридикон формулировкӕтимӕ, ӕмӕ афтӕмӕй уыдон халынц нӕ бӕстӕйы закондзинад. Министерство юстиции в данной комиссии было представлено службой государственной регистрации, кадастра и картографии Республики Южная Осетия. При этом в том же указе президентом было обозначено, что чтобы ему было представлено положение о работе данной комиссии. Проект положения президенту был направлен. На этот проект было дано заключение с замечаниями. Комиссия пока эти замечания не рассматривала. То есть по сегодняшний день положение о данной комиссии не принято. При этом на совещаниях комиссии, конечно же, обсуждается, как должна быть проведена граница, работа комиссии. Но без утвержденного положения фронт работы комиссии до конца не определен. И в связи с этим комиссия пока что делает какую-то часть своей работы, но это всего лишь промежуточные результаты. До утверждения положения о работе комиссии комиссия не может полноценно работать. После утверждения положения о работе комиссии комиссия должна будет изучить всю имеющуюся нормативно-правовую базу, все имеющиеся картографические материалы в наших архивах, возможно, в архивах Российской Федерации как правопреемника Советской Социалистической Республики. И уже изучив все материалы, комиссия должна будет выбрать специалиста в этой области, так как в нашей республике нет специалистов, картографов, которые бы занимались проведением государственных границ. Такие специалисты имеются в Российской Федерации. Среди них комиссия должна будет выбрать того специалиста, который проведет необходимую работу, обозначит границы и очертит эти границы и составить, соответственно, описание данной границы, чтобы законодательно ее принять. Къамисы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы фарстыл уыдон бакуыстой ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ арвыстой президентмӕ, фӕлӕ дзуапп нӕма райстой. Ӕмӕ уӕдӕ цӕуыл хъуамӕ ӕртӕрхон кодтаиккой депутаттӕ, кӕд ӕмӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕй дзуапп нӕма райстой, уӕд? Уымӕй дӕр къамисы уӕнгтӕ нӕ сарӕзтой уагӕвӕрд сӕ куысты тыххӕй, фӕлӕ иуӕй-иу депутаттӕ сӕхи раст кӕнынц уымӕй, ома раздӕры къамис дӕр куыста ӕнӕ уагӕвӕрдӕй. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕр кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Нӕ телеуынады комкоммӕ эфиры студийы уазӕг уыд арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Зӕгъойты Эдуард. Уый радзырдта республикӕйы сӕйраг арӕзтадон объектты тыххӕй. Афтӕ ма фехъусын кодта, инвестицион программӕмӕ цы ног объекттӕ бахаудысты, уыдон. Зӕгъойты Эдуард ӕрдзырдта арӕзтады къабазы иууыл ахсджиагдӕр фарстытыл, уӕлдайдӕр инвестпрограммӕйы фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз арӕзтады нывӕзтмӕ бахастой 25 объекты. Уыдонӕй 10 объекты рахызтысты 2020 азӕй, ома фарон аз йӕ арӕзтад кӕмӕн нӕ фӕцис, уыдон. Запланировано завершение 20 мероприятий. 20 мероприятий. На сегодняшний день такая ситуация. На текущий период завершены работы по строительству двух многоквартирных пятиэтажных жилых домов в городе Цхинвал по улице Героев 118 и по улице Братьев Губаевых. Братьев Губаевых завершаются работы по благоустройству, асфальтировка, уборка и так далее. То есть в ближайшие дни буквально этот объект тоже будет завершен. Завершены работы по строительству 18 квартирных жилых домов, два дома в поселке Джава и один дом в поселке Знаур. Завершены работы по реконструкции водозаборных сооружений в селе Ванат, водовода Ванат-Цхинвал. Завершена реконструкция улицы Ленина в городе Квайса. Завершены работы по ремонту участка высоковольтной линии по южному порталу Рокского туннеля. Практически в стадии завершения строительства моста по автодороге Гуфта-Квайса в селе Киров. Там буквально одна секция 9-метровая, если я не ошибаюсь, еще к бетонированию берегоукрепительных сооружений, после чего небольшая рекультивация вот этого места строительства. И завершается строительство автодороги Гуфта-Квайса. Она заасфальтирована уже к нынешнему периоду. И там тоже заканчиваются работы по устройству инженерных сооружений. Нывӕзтмӕ цы объекттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдонӕн сӕ фылдӕр эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты. Уыдонӕй сӕ иу у горӕты ӕртыккаг астӕуккаг скъола ӕмӕ азы фӕудмӕ та фӕуыдзысты ноджыдӕр дыууын объекты. Улицы, которые остались на сегодняшний день, это улицы небольшие, небольшие улицы по окраинам. Вот. При формировании проекта программы инвестиционной последующей администрация города Цхинвал, она представляет свои предложения в Министерство строительства. Совместно это все обсуждается. Я имею в виду по улицам, которые Да, по могут улицам. быть, да. Делается работа по укрупненному расчету стоимости этих улиц, потому что инвестиционные деньги, они не бесконечные, да, есть определенные лимиты, есть определенные лимиты будущих мероприятий, в которые мы должны, скажем так, в эти рамки втиснуться, да. И потом уже, понимая предложение администрации города по списку улиц и примерно понимая стоимость этих улиц, мы уже в соответствии с тем, что проводим консультации с руководством республики, уже приоритетно эти улицы выбираем и вносим их на рассмотрение наших российских коллег для формирования проекта инвестиционной программы. Министр ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ фӕнд уыд ӕппӕт куыстытӕ дӕр ноябры мӕйы фӕуын, фӕлӕ сӕ бахъыгдардта дунецы эпидемиологон уавӕр сывзӕрд, уый. Объектыл цы бригадӕтӕ куыстой, уыдон-иу фӕрынчын сты, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыст къуылымпы кодта. Амонӕг Дзуццаты Тамерланы фарстӕн, ӕввахс рӕстӕджы ма цы уынгтӕ ӕрцӕудзысты асфальтгонд, Зӕгъойты Эдуард загъта, зӕгъгӕ, иумиаг куыст бакӕнын хъӕуы горӕты администрациимӕ. Пятиэтажных домов, которые строятся в городе Цхинвал, могу вам сказать с полной ответственностью, что эти дома можно назвать домами высокого качества строительства. То есть я вам даже скажу, что на сегодняшний день социальное жилье, допустим, в разных регионах России, там же тоже есть направление вот строительства социального жилья и распределения его по Определенным категориям очередников. Я с большой долей уверенности вам могу сказать, что, наверное, оно гораздо выше среднего по России. Вот то жилье, которое строится у нас, я имею в виду пятиэтажки. Это кирпичные дома. При строительстве используются достаточно качественные материалы. Дома делаются с отделкой, полной отделкой, то есть практически это дома под ключ, включая там и котел индивидуальное отопление, в том числе и, ну, буквально до мелочей. Дарддӕр арӕзт цӕуынц бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Иууыл стырдӕр арӕзтадтӕй сӕ иу у раздӕры тӕнуафӕн фабрикӕйы бынаты цы ног цӕрӕн комплекс аразынц, уый. Ацы объект фӕнд кӕнынц эксплуатацимӕ 2021 азы раттын. Существует проект, то есть строительство моста по улице 13 Коммунаров, оно внесено в действующую инвестиционную программу. В соответствии с проектом, который на сегодняшний день существует, предполагается демонтаж существующего моста и устройство на его месте другого моста, который определенным образом частично должен повторить его очертания и, скажем так, вписаться в окружающую вот какую-то там архитектуру, скажем так, да. Дзырд ма цыд горӕты зӕронд хид кӕй хонынц, уый фӕдыл дӕр. Рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ уымӕн йӕ бынаты сараздзысты ног нырыккон хид. Не мбӕстӕгтӕ сӕ иу хай разы не сты ацы хъуыддагимӕ. Ома зӕронд хид хауы Цхинвалы зынгӕдӕр историон бынӕттӕм ӕмӕ йӕ ныппырх кӕнын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ уый ӕрцыд ахӕм кӕлӕддзаг уавӕрмӕ ӕмӕ йыл тӕссаг у ацӕуын ӕмӕ ахизын. Мы, наверное, на эту тему проговорим просто и подумаем, каким образом, ну, соответственно, эти вопросы мы с руководством республики должны обсуждать, да, есть же какие-то приоритеты у них тоже, да, во-первых. Во-вторых, ну, будем обсуждать их с коллегами тоже совместно и, наверное, если будет такой приоритет и необходимость, наверное, как-то совместно мы придумаем какие-то пути для того, чтобы этот вопрос решили. Решить, да. Кӕронбӕттӕны Зӕгъойты Эдуард ӕрдзырдта дарддӕр Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты республикӕйы арӕзт цы ӕрцӕудзӕн, уыдӕттыл. Амонӕг Дзуццаты Тамерланы фарстӕн нӕ телеуынынады агъуыст кӕронмӕ сцалцӕг кӕнын Инвестпрограммӕмӕ бахӕссыны тыххӕй дзуапп радта, зӕгъгӕ, ацы фарстыл хъӕуы бӕстондӕр ӕруынаффӕ кӕнын. Тыбылты Эльвира, Биазырты Стелла, Тъехты Джони, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Абон йӕ юбилей нысан кӕны археолог, историон зонӕдты доктор Дзаттиаты Руслан. Руслан Георгийы фырт хайад райста Ирыстоны дыууӕ хайыл фӕндзайӕ фылдӕры этнографион ӕмӕ археологон экспедициты. 100 фылдӕр сты йӕ зонадон куыстытӕ. Ахуыргонды тыххӕй у нӕрадон ӕрмӕг. Абон йӕ 85-ӕм азы юбилей нысан кӕны археолог, историон зонӕдты доктор, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы зонӕдты сгуыхт архайӕг, Хуссар Ирыстоны Кады ордены кавалер Дзаттиаты Георгийы фырт Руслан. Уый райгуырд 1936 азы 22 ноябры Сталиниры горӕты. Ахуыр кодта нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджытӕй сӕ иу уыд Тугъанты Махарбег. Уый йын бауарзын кодта нывкӕныны дӕсныйад. Советон ӕфсады рӕнхъыты баслужбӕ кӕныны фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд нӕ пединституты историон-филологон факультетмӕ. Уый фӕстӕ та Крупновы номыл Советон Цӕдисы зонадон академийы археологийы институты аспирантурӕмӕ. 1968 азӕй фӕстӕмӕ кусы Уаниты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты археологийы хайады. 1990 азӕй фӕстӕмӕ та Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртасынады Цӕгат Ирыстоны институты дӕр. 1959 азӕй фӕстӕ хайад иста фӕндзайӕ фылдӕр этнографион ӕмӕ археологон экспедициты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны. 2001 азы бахъахъхъӕдта зонӕдты докторы диссертаци. Алантӕн дӕрӕнтӕ бирӕтӕ цалынцмӕ чырыстон дин райстой, уыдон дӕр алантӕ сты. Мӕ сӕм чырыстон хъуыддаг, Чырыстийы дины хъуыддаг раздӕр бахаудисӕм, раздӕр ӕй бамбӕрстой дӕсӕм ӕнусы, нӕ фӕлӕ бирӕ раздӕр, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕнусы уӕртӕ Хъырымы сӕ фылдӕр уыдысты ӕмӕ сын аргъаугӕ дӕр кодтой, се взагыл ма алцыдӕр сӕм уыдис. Зындгонд ахуыргонд кусы астӕуккаг ӕнусты истори, археологи, Ирыстоны этнографи, астӕуккаг ӕнусты ирон цыртдзӕвӕнты афыссын ӕмӕ интерпретаци раиртасын кӕныны хъуыддаджы. У сӕдӕйӕ фылдӕр зонадон куыстыты автор. 2010 азы уымӕн мыхуыры рацыд йӕ куыстыты иу хай «Избранная археология, этнография, история Осетии». Фӕндзай азӕй фылдӕр Дзаттиаты Руслан кӕны зонадон ахуыргӕнӕджы куыст дӕр. У алыхуызон республикон, ӕппӕтуӕрӕсейон, ӕхсӕнадӕмон зонадон форумты активон хайадисӕг. Йӕ бирӕварсон ӕмӕ ӕнтыстджын куысты тыххӕй Дзаттиаты фырт хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй. 2007 азы йын радтой Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы зонӕдты сгуыхт архайӕджы ном ӕмӕ йӕ 2011 азы та нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта Кады орденӕй. Тыбылты Эльвира, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Раджы нӕ республикӕйы нысан кодтой хъӕуы хӕдзарады кусӕджы бон. Уый цытӕн хорзӕхджын ӕрцыдысты ацы фадыджы къорд кусӕджы. Хъӕуон хӕдзарады размӕцыды хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц ветеринартӕ дӕр. Нӕ радон ӕрмӕг у уыдоныл. Ацы аз Козаты Зауырыл ӕххӕст кӕны 86 азы. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уӕнгрог. Цхинвалы ветеринарон техникум каст фӕуыны фӕстӕ райдыдта йӕ райгуырӕн хъӕуы кусын. Уӕлдӕр ахуырад райсыны нысанӕн фӕстӕдӕр ацыд Мӕскуымӕ. Фӕлварӕнтӕ радта ветеринарон академимӕ. Уым Козаты Зауыр фӕцахуыр кодта ӕртыккаг курсы онг. Фӕлӕ йӕ йӕ финансон фӕрӕзтӕ кӕй намыдтой, уый тыххӕй йӕ ахуыр ныууагъта ӕмӕ адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны. Уӕдӕй абонмӕ кусы ветеринарон дохтырӕй. Ӕртӕ азы фӕкуыстон Знауыр районы главный ветврачӕй. 13 азы та Бекмары животноводческий совхозы. Арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын нӕ президентӕн. Афтӕ нӕ кӕй ӕрхъуыды кодта, уый тыххӕй. Скад нӕ кодта, мӕнӕ радта мӕнӕ наградатӕ, заслуженныйтӕ. Знауыры районы Бехъмары хъӕуон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауы, уӕд дзы хъӕуты цӕрджытӕй фос чи дары, уыдонмӕ йӕ хъус дары, алыхуызон низты ныхмӕ сын кӕны прививкӕтӕ. Исчи сӕ куы фӕрынчын вӕййы, уӕд сын схос кӕны. Козаты Зауыр у хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусӕг. Ацы бонты та йӕ схорзӕхджын кодтой ӕмӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд сгуыхт ветеринары ном. Зауыр никуы фӕфӕсмон кодта равзаргӕ дӕсныйадыл ӕмӕ алцы фӕдыздӕхты абон дӕр зӕрдӕрухсӕй кусы. Йе мкусджытӕ дӕр ын стыр аргъ кӕнынц, исты куыннӕ фӕзонынц, уӕддӕр ӕй афӕрсынц. Ветучасток хистӕр у Кудзаты Зауыры Константины фырт. Кусы рагӕй. Стажени бирӕ бирӕтӕ гудӕ фӕстӕмӕ кусын чертӕ обслуживать кӕнынц ӕмзӕрдтаг фуси хъӕутӕ хайду. Сӕ хӕс у прививкӕтӕ аразын, ма лечени кӕны фусӕн. Исты ниск фӕзын визовти тошамбайдаванч мохан у нормированный рабочий день. Гӕнӕнимӕ дӕ ӕхсӕв дыууӕ сахат базуро, мӕ хъомасоймӕ дӕ хъуыддаг саразай. Хъӕууон хӕдзарады къабазы йӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ бирӕазон фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй ма президент Бибылты Анатолийы номӕй кады грамота лӕвӕрд ӕрцыд Знауыры поселочы цӕрӕг Софья Мамасашвилийӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй Софьяйӕн арфӕ ракодта хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан. От имени руководства республики и от себя я вас поздравляю с этим праздником. 100 лет, чтобы вы жили, здравствовали. Все знают, что вы внесли большой вклад в становление и республики Южная Осетия, и сельского хозяйства, в частности ветеринарной службы. Софья Ясоны чызг 60 азы фӕкуыста Знауыры районы эпизоотологӕй. Уыд дӕсны кусӕг, куыста ветеринарийы фӕдыздӕхӕны ӕмӕ бӕрӕг кодта фосы инфекцион низтӕ. Йе мкусджытимӕ иумӕ тох кодта сӕ ныхмӕ, дзуры Знауыры районы сӕйраг ветеринарон дохтыр Хъотайты Ӕхсар. Тынг усидчивый мӕ ӕмбаргӕ специалист. Бирӕ азты фӕкуыста ветдохтырӕй. Шаскубджы кусӕг уыди. Хсон бирӕ сӕрӕнбон радтат. Софья Мамасашвили ис пенсийы, уазджытыл ӕмбӕлд хорз зӕрдӕйы равгимӕ ӕмӕ сын загъта бузныг йӕ цӕсгомджын куыстӕн ын ахӕм аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Оттаты Алена, Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Активонӕй куыст цӕуы цӕрӕнуаты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Бирӕфатерон хӕдзӕртты ӕмрӕнхъ арӕзт цӕуынц хисӕрмагонд хӕдзӕртты дӕр. Арӕзтадон фирмӕ «Горец» дарддӕр дӕр кусы йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн сӕрмагонд хӕдзӕртты арӕзтадыл. Ныридӕгӕн фирмӕ кусы дӕс хӕдзарыл, уыдон арӕзт цӕуынц горӕт Цхинвалы хицӕн районты. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц 20 кусӕджы онг. Мӕй ӕмӕ дыууӕ къуырийы размӕ нын бахӕс кодтой, цӕмӕй 10 хӕдзар нӕуӕгӕй саразӕм ӕмӕ сӕм рывнӕлдтам. Кӕцыдӕртӕ раздӕр цӕуын чызджы мӕнӕ ацы дыууӕ боны крышайы хабӕрттӕ райдауджыстӕм. Иннӕтӕ амад цӕуынц. Арӕзтадон фирмӕйы генералон директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ пандемийӕйы фӕстиуӕгӕн кусджытӕ ссарӕн ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц цырд темпытӕй. Рӕстӕг ӕфтаумӕ кусӕг гыццыл зынгонд стороны уыди, фӕлӕ нӕ бригадӕтӕ сфидар кодтам. Шофыр тагъд рӕстӕджы мӕнӕ иуылдӕр агъуысты бын фӕуыдзысты. Махӕн нӕ план ис ног азмӕ хъуамӕ иууылдӕр агъуысты бын фӕуой, фӕрсӕгтӕ сын сывӕрӕм иууылдӕр. Ма стӕй уже уый дарддӕр мидӕггаг куыстытӕм рывналджыстӕм. Арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы хӕдзӕртты хицӕуттӕй бирӕты бафӕнды сӕхи фӕрӕзтӕй ныккӕнд кӕнӕ мансардӕ саразын, кусджытӕ дӕр сын бакӕнынц алыварсон ӕххуыс, сывзаргӕ фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынц хӕдзӕртты хицӕуттимӕ иумӕ. Хаттӕй-хатт фысымы кӕйджы мансардӕ фӕндын байдайа, кӕй гыццыл подвалӕттӕ алас хӕдзар наразыстӕм, куыддӕр ма цыдӕр фӕрӕзтӕ ма ссарын байдайӕм. Гыццыл мах дӕр сӕ уавӕры басайын байдайӕм, хӕдзары разымӕн, уо куыд фӕзӕгъын байдайын, чи нустӕм, кӕйдӕр фӕндын байдайа подвал дӕр бакӕнын, куыддӕр ма сӕм байхъусын сӕм байдайӕм, гыццыл сӕм фӕлӕууын байдайӕм, цалынмӕ бахӕссой сӕ материалтӕ, саразой сӕ, фӕлӕ уадиссаг тынг нӕ тыхсын кӕнын, ӕмбарӕм кӕрӕдзи. Хӕдзӕртты арӕзт кӕмӕн цӕуы, уыдон нымӕцы сты Коцты бинонтӕ дӕр. Хӕдзары хицау куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕртӕ фыртимӕ цалдӕр азы цардысты ӕххуырст фатертӕ. Сӕ хӕдзар ныппырх 2008 азы хӕсты рӕстӕджы. Уӕдӕй нырмӕ хъаст кодтой алы рӕттӕм, фӕлӕ ӕнӕхъуаджы. Фӕстаг ныфс ма сӕ уыд президент Бибылты Анатолимӕ куырдиат ныффыссынӕй. Я обращалась за помощью с 2012 года. Помощь поступила только сейчас, благодаря Анатолию Ильичу. Спасибо большое. Уже даже не верилось. Арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой сентябры мӕйы амад фесты систӕ ӕмӕ ныр та кусджытӕ ӕрӕвналдзысты бӕстыхай агъуындынмӕ. Хӕдзар арӕзт цӕуы пырх бӕстыхайы фарсмӕ. Хӕдзары хицау ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн йӕхи бафӕндыд ацы бынаты йӕ саразын. Кӕд зӕххы фадыг горӕты кӕрон ис, уӕддӕр. Ацы хъуыддаджы йемӕ сразы сты ӕмӕ йӕм бауагътой дон ӕмӕ рухс. Комиссия приходила не один раз, кстати говоря, рассматривались, даже, спасибо на том тоже варианты, что слишком близко к границе, и предлагали земли Тбет, село Приз, предлагали земли, но как-то это уже мое желание, все-таки родительский дом, и мне пошли навстречу. И пропустили даже воду, и электричество тоже обещают. Довольно, кстати, очень быстро, коммуникабельно. Большое спасибо. Хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц хӕрзаудӕн фонд Алани ивдзинады финансон фӕрӕзтӕй. Гобозты Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.